Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө Муома улууһун ыччата хайыһар десаныгар турунна. Ол курдук Улахан Чыыстай нэһилиэгэр сэрии сылларыгар байыаннай самолет сууллубут сирин көрөн чинчийэр соруктаах оскуола оҕолоро хайыһарынан десаны тэрийдилэр. Кристина Кривошапкина кэпсиэр. Сэрии сылларыгар Улахан Чыыстай сиринэн Аляска-Сибиир салгын суола үлэлээбитэ. Көтүү усулуобуйата ыараханынан элбэх сааххал таххара. Ол курдук 1904 сыллаахха Куолума күөл таһыгар 136 222 нүөмэрдээх байыаннай самолет сууллубута. Ол күҥҥэттэн итиннинэ ровно дьэ бурха бөҕө ытыллан, хаар тибии бөҕө буолан, бүтүннүү халлаан туманынан бүрүллэн турар кэмигэр эмиэ элбэх баайы самолет кэлэн көтөн иһэн, биир кэнники көтөн испит самолет эмискэ эмискэ абыралыттан хаалан, бөтө-бөтө собуот тыаһаан-ууһаан, улахан баҕайы эстии тыас тахсыбытын истибиппит диэн кырдьаҕастар сэһэргиллэр. Кыайыы 70 сылыгар анаммыт десант кыттыылаахтара самолет сууллубут сиригэр хайыһарынан тиийэн, хорсун буойуннар көмүллэ сытар көмүс уҥуохтарыгар өйдөбүнньүк бэлэх уурдулар. Үс киһи көтөн испитэ. Житин, Дроботенко, онно Черешниченко. Онно Дроботенконы парашюту биэрин диэн эдэр киһи диэн быһыытынан биэрэн тыыннаах ордуута Дроботенко. Житин онно Черешниченко чистай бөһүөлэк чистай бөһүөлэккэ унуохтары көмөллөһөтөр. Маннык тэрээһиннэр оҕолору патриотическай тыыҥҥа иитэргэ улахан суолталаахтар. Кристина Кривошапкина, Саха телевидениетэ, Муома.